kan. Gimana gue mau tidur tenang kalau gue cuma ketemu sebentar? Ya ampun, kalau namanya jodoh pasti bakal ketemu lagi deh. Tenang aja, percaya sama gue. Wih, songong lo, menembak-nembak aja. Wah, ngeliat nih. Wah, bisa rusak nih muka gue. Aduh, bau lagi. Nabi besar kita, junjungan kita, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, barang siapa yang terlepas satu sholatnya, seolah-olah dia telah kehilangan keluarga dan seluruh harta bendanya. Pengertiannya kayak gini, seandainya kita lupa melaksanakan kewajiban kita akan sholat, itu seharusnya kita bersedih. Karena seolah-olah kita telah kehilangan keluarga sama semua harta benda kita. Pak Ustadz. Ya. Emang kita harus sholat terus ya Pak Ustadz? Biar dapat pahala masuk surga ya? Oh, cakep loh. Walaupun dari sini mukanya nggak cakep, tapi omongannya cakep, pertanyaannya cakep. Maksudnya jangan lupain sholat-sholat yang wajib sama sholat-sholat yang sunnah. Apa bedanya sama mandi wajib Pak Ustadz? Misalkan wajib, kalau mandi wajib itu kan setelah kita melakukan sesuatu atau di saat kita harus mandi wajib, kan udah tahu penyebab-penyebab kita harus mandi wajib harus dilaksanakan. Begitu juga sholat, sholat kewajiban, mandi wajib juga kewajiban. Sebelum sholat kalau belum bersih mandi wajib dulu. Nah, sholat wajib, mandi wajib. Nah, kalau lu makan lu ke warteg wajib, wajib bayar. Nah, kasihan yang punya warteg kalau lu kagak bayar ya. Pak Ustadz bisa aja. Bisa. Pak Ustadz, Hah? Kalau kita main judi dosa nggak? Pakai nanya lagi. Dosa, haram. Kalau menang? Sama aja. Bukan nanya-nanya yang kayak gitu. Tak boleh ya? Iya Pak Ustadz. Jelas? Pak Ustadz, Hah? Ada telepon, bentar. Oh iya. Ikut gue. Pak Ustadz, sebentar ya. Halo, apaan sih Bi? Ya Allah. Setiap kemana Olga pergi pasti Babe pantau. Siapa sih? Babe. Sembarangan mulut lu, gue jahit lu. Bapak gue. Be, pokoknya Olga nggak mau tahu. Olga harus ngelamar ini perempuan. Ini perempuan cantik banget, Babe. Babe pasti suka sama ini perempuan. Cakep, Be. Pinter ngaji. Sholatnya rajin. Soleha. Ah, Babe kan demen kan punya mantu yang soleha. Ya. Kalian ini laki-laki ya? Bukan, Pak. Bener-bener laki-laki nih. Bukan, Pak. Masa saya bohong? Lo tadi saya denger. Oh, suaranya lagi serek. Kabar, Riga, kabar, kabar. Mau kemana kalian? Olga. Oh, Olga. Tara. Kemana ini si Olga sama si Tara? Gak? Kok belum pulang-pulang, sudah jam segini ya? Olga! Jangan-jangan si Olga ketangkap sama penjaganya nih. Aduh, bisa bahaya ini. Ya, bantuin dong. Nabrak juga. Lo mata lo taruh di jidat emang. Gimana Olga? Gimana Tara? Penyamarannya sukses kan? Sukses apaan? Nih, gara-gara dia nih. Oh, ketahuan kita. Iya. Handphone pakai bunyi lagi. Kalau tau kayak gitu gue banting tuh handphone. Kan sudah saya bilang. Kalau Kasian banget si Olga dah. Jangan dibunyi-bunyiin, kan di pesantren. Suara dia tuh. Ini dia nih si jajanan baru pulang nih. Lu ke Bisa pada rontok tuh. Olga, lu dari mana lo? Pakaian lo begitu. Lu kan laki. Ngapa jadi pakaian lo begitu kayak ustazah? Habis pulang marawis, pakai nanya lagi. Udah tau orang lagi kesel, lagi bete. Gara-gara babe tuh, nelpon-nelponin si Olga. Jadi begini deh akibatnya deh. Ketahuan deh Olga nyamar di pesantren buat ketemu sama Marisa. Gue mana tahu. Ya makanya nanya dulu. Lagian lu Marisa lagi, Marisa lagu. Biar lu ngerti lu ya, lu udah dijodohin sama anak kesobar. Udah deh gak usah dijodoh-jodohin. Jodoh-jodoh, emang di zaman Siti Nurbaya? Orang punya cinta, punya pilihan. Ah, emang lu paling bisa ngomong lu. Bibir lu enteng lu, kayak gelombang lu, tahu nggak lu? Ya, lu babe lu jangan galak-galak amat apa sih? Biarin aja. Sumpahin lo botak seumur hidup lo. Hei. Alah, botak. Nggak usah lu sompahin, gua emang udah botak dari dulu. Emang lu bisa banget lu kalau sama orang tua lu. Ngidam lu pengen makan kali jengking lu. Udah Be, nggak mau berantem ah. PA lu. Di sini. Mau ngapain lu? Ini kan kamar cowok. Ya, main ikut-ikut aja. Udah, balik. Kita kan sahabat. Sahabat, tapi lihat dong tata keramanya. Lu nggak ngeliat ada babe tuh? Misi, Be. Ah, lu si hidung ceper banget udah gitu ke mobil lu. Misi, Be. Pulang sono lo. Susah banget diurusin. Udah mau dinikahin masih ngayap aja sama perempuan lain. Opak lo dasar. Muka lo tuh kayak tali opak. Pusing ini orang tua lo. Udah Gal, lu ngapain sih mikirin si Marisa? Udah lu mending lu tidur istirahat, ya kan? Gimana gue mau tidur tenang kalau gue cuma ketemu sebentar. Ya ampun, kalau namanya jodoh pasti bakal ketemu lagi deh. Tenang aja, percaya sama gua. Wih, songong lu, menembak-nembak aja. Wah, ngeliat nih. Wah, bisa rusak nih muka gua. Ngantuk. Bau lagi. Ini jam berapa udah gini hari belum bangun tuh anak? PA banget dasar. Lu makan pencarian lu. Bangun Olga! Bangun! Woi, bangun! Ada Satpol PP, bangun! Bergerak! Bergerak! Satpol PP! Astagfirullahaladzim. Babe, bangunin anak bagaimana sih? Masa pakai traktor kan pakai begituan toa? Mate lu kotok, lu nggak lihat udah tengah hari bentet begini lu belum bangun? Hah? Malu sama ayam tuh, rezeki lu bisa dipatok ayam kalau begitu. Bangun, bangun. So tau lu ah, pakai rezeki dipatok-patok ayam. Gini hari masih bikin iler di bantal begitu lo. Mau jadi apa lo? Kapan lo mau kaya kalau begitu lo? Masih nganga udah siang begini lo. Terserah deh gue mau kaya apa enggak. Yang penting gue mau kawin. Apa lo kata? Mau kawin. Alhamdulillah, itu yang gua mau. Berarti lo udah beriman, hah? Udah insaf. Gampang, minggu besok lo gua kawinin. Gitu dong. Nah iya, kita ke rumahnya si Sobar. Ih, ngapain gua ke rumah si Sobar? Oh maksudnya Babe, Olga mau dijodohin sama si anaknya Bang Sobar yang badannya lebar itu. Lah iya. Yang namanya cantik itu. Lah iya. Lah iya. Cocok tuh, Be. Nah itu pas. Masa bagaimana sih lu jangan jodoh-jodohin gua sama dia. Lu mau cari perempuan yang model bagaimana lagi itu dia cakep badannya lebar. Mau kayak bagaimana lagi coba lu? Ah, kagak mau ah. Lu maunya sama siapa? Kagak ngerti banget ke orang tua bilangnya. Kagak mau. Lu mau kawinnya sama siapa coba gue tanya? Gue mau kawin sama yang namanya Marisa. Sama siapa? Cewek cantik, anak pesantren. Sama siapa lu mau kawin? Marisa, Be, Marisa. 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 Oh. Ini lagian lu ngapain lu kawin? Oke, gila bener lu. Gak bisa dibatalin ini. Lu mesti kawin sama anak si Sobar. Kagak, yang punya cinta kan gue, bukan lo. Apaan? Segala makan cinta lu. Lu mau gegar cinta? Emang kenyang lu makan cinta? Dah, gua sobek lubang hidung lu. Op! Emang gua mau main tinju lu pakai stop-stop Ya gitu? abisnya Babe dari tadi marah-marah mulu. Be, sabar Be, pasti pagi jangan marah-marah dulu. Udah kayak alarm bunyi. Siapa Be, yang daripada Babe marah-marah, mendingan bikin teh manis deh Be buat kita berdua. Aus, Enak Be. aja lo juru gua bikin teh, lu sangka gua pembantu Belanda. Main suruh bikin teh aja. Lo mesti kawin sama dia enggak? Be, aku nggak mau ini Be, marah-marah pagi-pagi ya. Olga mau kawin sama Marisa. Kalau Babe nggak setuju, ayah kawin sendiri ntar sama Marisa. Nggak bisa. Orang tua dalam perkawinan lu mesti ikut campur. Udah gini aja deh, lu gak mau kawin sama Marisa. Babe setujunya sama Cantik. Sama si itu, iya. Si Anak si Cantik. Sobar, gua Ya demen udah, banget sama dia. Kalau gitu, Lo sama Marisa, Babe kawin sama cantik aja deh. Ah, mau kagak lo? Siapa? Siapa? Lu kawin sama si cantik anaknya Bang Sobar. Jadi gua maksudnya lu mau atur gimana? Iya, lu kawin sama si cantik anaknya Bang Sobar. Jangan gue yang lu atur, jangan gue yang lu atur. Lo mesti kawin sama si Sobar, jangan gue lo suruh Kok kawin. gua kawin sama Sobar gila kali. Sama anaknya si Sobar, si cantik. Ah.